Olympisi seeri jooksul. Viimane etapp. Killu jooksis käimas. Pärast panete kohti siin. Ma võin ühe šokolade tee peale kaasa. Need on 18 kükki pruusimus. Ei, nii saa vaidab. Noobid. Üle ei jää. On täiskasvus. Seal on neid kõik suure tabelid. Tubli, tubli, Hugo, tule! Tulge, tulge! Kus sa oled seal või? Ain Tillu jooks või? Ain Pikka või? Krisle, Jevgeni lubas meil hiljem võtta ühe. Siin on näik kaastik. Otta või, see on käes. Kondi leidis. Miks ta leht suurul? Topi. Topi mõnega. Les tok tulub, kus neid? Oi, täi. Vastis siia, vastis siia. Tere, tere. Olen. Jaa, täht. Nikolai,
Ja meil siis Lugunese vallavanem annab teid stardipauku, aga ma osan, et võib sinna kõndi tee poole minna, et siis väga suur pauku. Vestmestaljeta. Teeme ikka harjutada. Olete valmis? Ette parem valmis. Ette parem valmis. Kiitos. Ja nad läksid 1,1 kilometrit. Stardist on kulunud 3.41. Nad tulevad järjest. 203. Kolmas minut. Kellel häält on, aidake kaasa. 203. 251. 231. 309. 1. Selge, aga pärast mingi tagasi jälle siin, sest tuleb veel üks jooks. 236. 290. 291, 273. Just close. Ära hakka pikali. Siia! Naa, tuli britta. 246. Nii, 232, 332, 277, 214. 70 tuleb, saad ajakirja praegu kohe. 70. Ei lähe. 337. Tobli! 244. 256. 294. 34. Tule lõppeni. Tobli, 264, väga tobli. 250, tobli. 54.
Aitäh! Ma olen võitnud, ma lähen kohe ära ka. Üks on vaja see, et peal on tiimu jooksu ja need suksid üle. Tule! Ei, kas on kõik? Kiidaks mulle enam või? Rattaga vastu sõita, las sõidab korra vastu. Eugeni, las sõidab korra vastu, kas tuleb kedagi või tule? See ei ole kedagi noh. See ei ole kedagi vastu. Ja Reio tuli tagasi. Vaata siin trenti läbi. Ma tean, ma nägin enda. Nii, tundub, et kõik on ilusti kohal. Ja varsti järgmine start. Ja varsti peaks olema põhijooksu start. Ja jääk. Ma tulen üks, nüüd start on ära, siis ma vaatan üle, kaks minuut, kahe minuuti pärast. Okei, jalgad. Jevgeni, kuule! Aga neil on ju kõigel kolm kilti või? Aga miks nad eraldi stardivad? Miks naised tagapool on? Kõik koos on ju, üks distants on. See on midagi. Jevgeni. Tervikus sõnad siis meil lõpuks vallavanemalt. Jevgeni, tüdrukud ka siia poole. Ma olen ütlenud. Tüdrukud, tulge siia poole kõik. Kõik üksteist on. Liit on tõusnud, kui siia starti. Teine stardigrupp. Ja kolmas. Jooksjad, et täna on püssi Sirja jooksu viimane etapp. Ja ega ma ei tahagi pikalt teile muud midagi soovida, et vastupidavust ja jõudu teile tänaseks distantsiks. Ja olete mõne aja pärast kõik oodatud siia tagasi finississe ja nautime ka kultuurimaast kultuuripäeva alle. Aga nüüd on aeg stardipaugel. Меня не шибите. Не так все силушки. Истинный юмл! Как ваши дела? Истинный юмл! Комсин там ноль, а это тало мост. Они на тахат. Я, кулан. Окей, палка, могу финишем, окей, курим. Алго, ничего. Алло, кайкса. 845. 845, siis on lühem distants. Nii. Ja päris pikk oma. Kolm, kui on see kolm, siis on maailma rekordiga jooksul. Kõik ära. Kõik ära. Kõik ära. Kõik ära.
number 25. 64. 97. 57. 25 oder 24. 161. 18. Ja tuleb ka. Kuupäär kõike kõike. Aveli. 170. 352. 52. 86. 329. 59. 225. 48. 172. Naiste teine. 345. 198. 160. 24. 197. 151. 58. 85. 347. 98. 13 minutit. Kolmsada kolmkümmend üks. 301. 70. 321. 42. 76. 174, 8, 71, 5, 144, 55, 14, 101, 27.16. 15 minutit.
273. Normaalne. Ja, aga teil on vaja seda siis seal jooksu. Jah, just täpselt. Mul on kaks jooksu. 10, 19. Ma ei jooksu, ma pole midagi. Ole enne, kui ma jooksu. Sina jooksu. 88. Tobli. 111. Kuidas ilusti küsitakse? Palun anna telefoni. Väga tubli. Ei ole. Palun. Aitäh. Ilu. Ei, nad on hea sammu kui tulevad. No nii. Sada kaks. 29. Tobli, Riidu. 116. 3. Хорошее время. 8.58. Oo, ei no tuleb. Ei ole. Eel viimane. Peaks olema. Terve viimane. Aga ta Marko peli nii, et ta nii jaasnud. Kas moodel? Ei ole. Aleksander on veel. Ei! Hästi, no lõpani!
Tobli, korras. Kõik. 20, täpselt. Suur on vahe siis. Ai, kaks on vist, Erst on ka veel tulemata. Ja Pükkonen, kaks. Kaks oks. Teeme väiksema pausi nüüd siia. Palju kulunud on? 23.30 on kulunud. Kas see on korralik? Ei ole korralik. Ei, see on ikka juba aga. Ei ole enam. Tobli, tobli! Eeskel lõppes jälle. Oli minu arst. Pirgit lõpetab. Kus see Pirgit? Esimene pidur. Pirgit, ta diskvaid. Disklaaf on ära. Aga kus ta on? Ta eelmis kõike praegu. Ma teda raja peal niimoodi näin. Grisli ei ütle. Nii, ootame veel siis Pukkaneni. Ta on ainuks sõna jooksus kaks. Tõkku õiget su start hakkas. Vaad see 3 kilometri start. See on minu mille. Palju kulu nüüd on? Siit on 39.30. Nii tule, tule! Ja juba tal on 40, hästi pane Pükkon on, hästi! Lõpp, noh. Juba pole poole tunni. 15 sekund ta veel, väga tuleb, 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 väga hea. Lõpp nüüd, hästi, alla poole tunni, väga tubli. Teine ring veel, hästi. Nii. Ja nii, tubli, tubli. 32 minutit, väga hea, alla tunni, hästi. Saad ajakirja. Väga tubli. 33, 32, 33. Väga tubli. Anna, võtta kaasa 3.